Cari cacing dulu teman. Halo teman. Kali ini saya mau bertarung. Yang menang dapat rokok. Ini rokok saya. Alat yang kita gunakan yaitu ini biasa, handler. Dengan kantong plastik. Saksikan terus ya, jangan di skip. Yang jauh mendekat, yang dekat merapat, yang merapat kita setup. Ya, jatuh itunya. Ya, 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 ya. Strike, strike teman, strike, strike. Strike pertama. Lawan kita mancingnya jauh banget teman. Sono, nggak tahu dia udah dapat apa belum. Halo teman, ini kita mau ngecek HP yang tadi kecebur di kali itu teman. Aduh, gimana ini? Aduh, gagal ngeplok tadi, gagal lanjut ngeplok kita. HP nyemplung. Gimana ini teman? Lagi proses ini teman. Proses Bang, pemulihan. pembongkaran, pengeringan. ini kira-kira HP-nya bakalan bisa apa kagak bang? Tahu ini, lihat dulu ini. Masih proses pengeringan. Posisi handphone proses pengeringan. Tadinya mau kita lanjutin, tapi HP vlogger mati. Aduh, pusing. Pusing malah Epi, pusing. Semoga masih ada harapan teman. Amin amin. Ini proses pengeringan teman. Airnya yang masih pada genang di dalam kita keringin teman. Akhirnya bisa teman nih. Bisa diselamatkan. Yang tadi yang nyemplung. Tadi saya udah puyeng teman. Aduh, apa atunya teman. Aduh. Akhirnya terselamatkan juga.